Step 1. Insert battery. Insert an 18-volt Ryobi 1 Plus battery into the radio. Inserte una batería Ryobi 1 Plus de 18 volts in la radio. Insere une batterie Ryobi 1 Plus de 18 Volt dans la radio. Setzen Sie einen 18 Volt Ryobi 1 Plus Akku in das Radio ein. Inserire una batteria Ryobi 1 Plus da 18 Volt nella radio. Platz in 18 Volt Ryobi 1 Plus Q in the radio. Wush accumulator Ryobi 1 18 Volt do radia. Insira una batteria Ryobi 1 Plus de 18 Volt no radio. Step 2. Power on. Press the power button to turn it on. Presione el botón de encendido para prenderla. Appuyez sur le bouton d'alimentation pour allumer. Drücken Sie den Netzschalter, das Radio einzuschalten. Premere il pulsante di accensione per accendere la radio. Druk op de aan-uit-knop de radio in te schakelen. Naciśnij przycisk zasilania, aby włączyć radio. Presione o botón de energía para ligar o radio. Step 3. Press Mode. Press the Mode button until the display shows BT. Presione el botón Mode hasta que aparezca BT en la pantalla. Appuyez sur le bouton Mode jusqu'à ce que l'écran affiche BT. Drücken Sie die Mode-Taste, bis auf dem Display BT erscheint. Premere il pulsante Mode finché sul display non appare BT. Druk op de Mode-knop totdat BT op het scherm verschijnt. Naciskaj przycisk Mode, aż na wyświetlaczu pojawi się BT. Presiono botón Mode até que BT apareça no visor. Step 4. Confirm pairing mode. The flashing BT means the radio is in Bluetooth pairing mode. El BT parpadeando indica que la radio está en modo de emparejamiento Bluetooth. Le BT clignotant indica que la radio está en modo de jumelage Bluetooth. Das blinkende BT zeigt an, dass sich das Radio im Bluetooth-Kopplungsmodus befindet. Il BT lampeggiante indica que la radio è in modalità di abbinamento Bluetooth. Het knipperende BT geeft aan dat de radio in Bluetooth-koppelmodus staat. Migające BT oznacza, że radio jest w trybie parowania Bluetooth. O BT piscando indica que o radio está no modo de emparelhamento Bluetooth. Step 5. Open Bluetooth settings. On your phone or device, open Bluetooth settings. En su teléfono o dispositivo, abra la configuración de Bluetooth. Sur votre téléphone ou appareil, ouvrez les paramètres Bluetooth. Öffnen Sie die Bluetooth-Einstellungen auf Ihrem Telefon oder Gerät. Sul telefono o dispositivo aprire le impostazioni Bluetooth, open de Bluetooth-instellingen op je telefoon of apparaat. Na swoim telefonie lub urządzeniu otwórz ustawienia Bluetooth. No seu telefono o dispositivo, abra as configurações de Bluetooth. Step 6. Select Ryobi Radio. Choose Ryobi Radio from the list. No PIN code is required. Seleccione Ryobi Radio en la lista. No se requiere código PIN. Seleccione Ryobi Radio dans la liste. Aucun code PIN ne requis. Wählen Sie Ryobi Radio aus der Liste. Kein PIN-Code erforderlich. Seguire Ryobi Radio dall'elenco. Non è richiesto alcun codice PIN. Kies Ryobi Radio in de lijst. Is geen PIN-code vereist. Wybierz Ryobi Radio's liste. Code PIN nie jest wymagany. Escolha Ryobi Radio na lista. Ningún código PIN es necesario. Step 7. Confirm connection. BT will stop flashing and stay solid once connected. El BT dejará de parpadear y permanecerá fijo una vez conectado. Le BT cesará de clignoter y restará fix une fois connecté. Das BT hört auf zu blinken und bleibt konstant, sobald die Verbindung hergestellt ist. Il BT smetterà di lampeggiare e rimarrà fisso una volta connesso. BT stopt met knipperen en blijft zichtbaar zodra de verbinding is gemaakt. BT przestanie migać i będzie świecić ciągle po nawiązaniu połączenia. O BT deixará de piscar y ficará fixo após a conexão ser estabelecida. Replacing a paired device. Step 1. Disconnect the previous device. Turn off Bluetooth on the previously connected device. Apague el Bluetooth en el dispositivo previamente conectado. Désactivez le Bluetooth sur l'appareil précédemment connecté. Deaktivieren Sie Bluetooth auf dem zuvor gekoppelten Gerät. Disattivare el Bluetooth sul dispositivo precedentemente abbinato. Schakel Bluetooth uit op het eerder gekoppelde apparaat. Wyłącz Bluetooth na wcześniej sparowanym urządzeniu.
Desative o Bluetooth no dispositivo anteriormente emparelhado. Step 2, or press and hold preset to disconnect. Alternatively, press and hold the preset button to force disconnection. Alternativamente, mantenga presionado el botón preset para forzar la desconexión. Vous pouvez aussi maintenir le bouton Pré-réglage enfoncé pour forcer la Deconnexion. Alternativ können Sie die Preset-Taste gedrückt halten, um die Verbindung zu trennen. In alternativa, tener premuto il pulsante Preset per forzare la disconnessione. Je kunt ook de Preset-knop ingedrukt houden om de verbinding te verbreken. Alternatywnie, przytrzymaj przycisk Preset, aby wymusić rozłączenie. Como alternativa, presione y segure o botão Preset para forçar a desconexão. Step 3. Beat will begin flashing again. Once disconnected, BT will begin flashing again. Una vez desconectado, BT comenzará a parpadear nuevamente. Una fois déconnecté, B recommencerá a clignoter. Nach dem Trennen beginnt BT wieder zu blinken. Dopo la disconnessione, BT ricomincerà a lampeggiare. Zodra het oude apparaat is losgekoppeld, begint BT opnieuw te knipperen. Po rozłączeniu, BT zacznie ponownie migać. Após a desconexão, o BT começará a piscar novamente. Step 4. Open Bluetooth Settings. On your new device, open Bluetooth Settings. En su nuevo dispositivo, abra la configuración de Bluetooth. Sur votre nouvel appareil, ouvrez les paramètres Bluetooth. Öffnen Sie die Bluetooth-Einstellungen auf dem neuen Gerät. Sul nuovo dispositivo, aprire le impostazioni Bluetooth. Open de Bluetooth-instellingen op het nieuwe apparaat. Na nowym urządzeniu, otwórz ustawienia Bluetooth. No novo dispositivo, abra as configurações de Bluetooth. Step 5. Select Ryobi Radio. Select Ryobi Radio from the list. No PIN code is required. Seleccione Ryobi Radio en la lista. No se requiere código PIN. Seleccione Ryobi Radio dans la liste. Aucun code PIN requis. Wählen Sie Ryobi Radio aus der Liste. Kein PIN-Code erforderlich. Scegliere Ryobi Radio dall'elenco. Non è richiesto alcun codice PIN. Kies Ryobi Radio in de lijst. Is geen PIN-Code vereist. Wybierz Ryobi Radios listi. Code PIN nie jest wymagany. Escolha Ryobi Radio na lista. Nenhum código PIN è necessario. Step 6. Confirm connection. BT will stop flashing and stay solid once connected. El BT dejará de parpadear y permanecerá fijo una vez conectado. Le BT cessera de clignoter et restera fix une fois connecté. Das BT hört auf zu blinken und bleibt konstant, sobald die Verbindung hergestellt ist. Il BT smetterà di lampeggiare e rimarrà fisso una volta connesso. Bit stopt met knipperen en blijft zichtbaar zodra de verbinding is gemaakt. BT przestanie migać i będzie świecić ciągle po nawiązaniu połączenia. O bit deixará de piscar e ficará fixo assim que estiver conectado.